kuruase ikenyoro kia Rigongo kegutuka se wodi ya basi Bogetaorio nigo bono egenrete gwichandira ugusira ku mwana obo umunyikaine buna Joseph Kaisa uyo kageire gusiria obugima bwaye gwetera se okonywa esumu. Kore yakorekanite ensa eyemo ya mogoroba ime yo muchibo songo ensemo ya minyingwa nyagusira Kaisa oyo konye ogosomera lichiko ase University ya Maseno ase konye babikire emerobelyo yogochia weswanania nensemeli yokonyora amaigeli obose attachment imeyeke gambero ya kisi muliketo Dominic Ondeli niga gutumanyia amange amayenda na mabera nigo bigase nekone kiwa imeyenke yemo kenyori kia Rigongo wadi ya basi Bogetaorio bunge ya basi county ya Kisii magayo mwana obo asirieta Kaiza Joseph Oganda ukagero kunywe sumu litukoregoro maragoba maiga yere gotoka menyingwa atai maitie keraruete ase skuru ya Maseno University igago soma Maseno University igor mambia kanga kirisi mitoka kwana nere aganti mama ntomere chibesa ngakane semester ngabwatanga mutumira chibesa kerna akora kumutumira chibesa aganti bona mama ngwenda ndingakane mate munchencha akikora aganti nanu maita attachment yane mbusongera bwakuti nkamatebie Kaisone ni manyete ngirete kamara ko paisa mocha iga nyore simi ngwa kirku ena mbengeni mbori kuna mama Kaisa batebie ndayani wanyuke andi nkora arwarari mbori ayeningo ngaya yanje ndu twanyara umwana oyo igakaire matega igaminyingu abanywete ryogo ngababuri anywete ryogo bano ngutikoge tukuchikwana kuchiororo nyagitari akandangeria kaburi ngai mamu mwabo mwana oyari kabatebi ninje bakangira kuchime bagante yayo mwana oyo iga twamusugurukeire lakini ndendo buguma bwaye bweri Nalibona nguja nkumire birero tata mwana onde kumiro mojo korona gaki na chaga chakondora kondwarite igacha kongakero kwae eamateye chanire kore kiga maiga yeta yabo kuri migwa asekonyora basemeire mwana Kaiza ko bari Yesu asenka yabo ekera bono ari guchigukura masoma yeri chigukuru ase University ya Maseno mwana konye twa kuri skuru mama mwabo nirikere ngento tabwa tipikende bona atigarete bosa bakeme gonda oneti akiasomyo mwana oyacha komokona lakini umwana uyiga akigatosirira akio twa ego tokumeti gaki tokorera gaki na mabera ngagaki tomanyo boene bwaye gaki nesu mwanywete gaki gosiningi gaki abasayi bonsi abasa bigotere getambukiro gyoko irusya bogima ekera bono batware birengera na gusaba obokonyi bwabene korwase bari barabanene bono ngokwanira abana basaye ekera banyorire mochando ndi bwensi baika baiboli yange baika nono mwalimu wange edindo nyara kubaeresa umuchando uyu onye ndirika isato erese to muchando oya kangona batwamukaniti takorege korege yakorete tiganya samo bekasaka ya oskuruari Maseno ontimente asosira ono tukumiti toichanete amono tono kumia asabano nigo amate yo mwana Kaiza yaborirwa machibu asikyo mwana banyatwa bokorege tambokere keiga asabano basabira abantu bonse kubaikange likobanga esabali yo mwari yo mwanchobo kuripoti tsinki namba mugiye nsoko tuvikura sekenyo kia Rigongo tukawega se ward ya basi Bogetaorio bunge ya basi county ya Kisii iritere ne Dominic Onderi Nyabuto.